Лераме шайх, АллахӀо Ӏалаш войла хьо, сийлахь мархий бутт герга беана. Цу баттахь кхочуш пайда эцархьама, цунна кечам муха беза дийцара ахь, АллахӀ реза хуьлда хьуна. Хастам бу АллахӀан. Салават-салам хуьлийла халкъалахь уггаре тоьлла волчу пайхамарна а, цуьнан доьзална а, асхьабашна а, цуьнан некъа тӀехь мел ваьзначунна а. Цул тӀаьхьа, лекхачу АллахӀа ша халкъ кхуллучу хенахь цхьана Ӏалашонна кхоьллина ду и. Цо хӀоранна Ӏилма а делла, кхетам а белла. Цул тӀаьхьа цо билгалбаьккхина декъала хиларан некъ, цу тӀе нисвеш долу хӀума а гайтина. Дакъазаваларан некъ гайтина, цунах гена муха вала веза а гайтина. Ӏелам наха аьлла, Мухьаммадан умматан дахаран хенаш йоца хилар бахьанехь, АллахӀа цунна дуьхьал царна ял совъяккхарца хийцина цхьайолу хенаш чохь а, меттигашкахь а. Царах ду хьаьж дехкар, Рамадан бутт хилар, Лайлатул-Къадр буьйса хилар. ХӀара бутт АллахӀа базбина бу. Шен чохь Къуръан доссийна, и шен чохь Къуръан доссадарца Лайлатул-Къадр буьйса кхечарна хьалха язйина АллахӀа. Цу буса йина йолу Ӏамал 1000 баттал гӀоле йолуш. АллахӀа вайна делла хьекъал а, хазар а, гар а. Иштта хан а елла Цо. ХӀара бутт шарахь цӀа богӀуш бина Цо. Цу батта чохь Лайлатул-Къадр буьйса йина Цо, нийса дерг иза тӀаьххьарчу 10 ден чохь нечётный буьйсанах цхьа буьйса хилар ду. ТӀаккха тӀех сов томехь ду бусалба стагана шен гӀуллакхаш дӀанисдар, дӀадерзадар Рамадан бутт тӀекхачале. Маше тоян езар хуьлийла иза, я шен чуьра белхаш чекхдахар хуьлийла иза. Рамадан бутт тӀебеача, шен дукхах йолу хан Къуръан дешарна а, Ӏибадат дарна а, ламаз дарна а, терхьаш дарна а дӀахьажор йолуш. И белхаш вай дӀадерзо деза мархий бутт тӀекхачале. Ял йолуш белхаш нагахь санна уьш делахь а, уьш цо чекхдаьхча дика хир ду, декъа Ӏибадатан паргӀатвер волуш. Нагахь санна белхаш кхин коьрта дацахь, мархий бутт дӀабаллалц дӀататта а мегар ду. ШозлагӀа, вай и мархий бутт тӀелаца беза цӀеначу ниятаца а, бакъдолу тоба дарца а, къахьегарца а, иштта самукъадаларца а. АллахӀа вайна елла йолу еза хан ма ю иза. ХӀунда аьлча шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду, стигалан неӀарш дӀайоьллуш ю, дика совдоккхуш ду. ХӀара бутт кӀезиг хан ю, цундела цунах пайда эца беза вай, зе ян а ца еза вай и хан. КхозлагӀа, вай сутара хила деза хӀокху мархий беттан буьйсанаш денъяр тӀехь. Хьадисехь деана ма-хиллара, милла а велахь, Рамадан буьйсанаш денйинарг АллахӀах тешаш а волуш, цуьнгара йоле сатуьйсуш а волуш, цуьнан дӀа мел даханчу къиношна гечдийр ма ду аьлла. Цундела лайна томехь ду хӀора мархий беттан буьйса денъеш Ӏибадат дарца. И хила ца веза шен чу а вахана паргӀат а ваьлла мало йочарах. И хила веза бусалба нахана юкъехь, ламазехь, доӀанашкахь. Нагахь санна Къуръан дагахь хуучарех и велахь, я Ӏибадат дар тӀехь чӀогӀа къахьоьгучарех и велахь, чохь а къахьега мегар ду цо. Ткъа цуьнан ка далахь, маьждигехь имамаца ламаз а дина, юха чохь Ӏибадат дар, иза гуттара а дика ду. Юха оцу ламазаш тӀехь цо къахьега деза дукха Къуръан дешар тӀехь, доӀанаш дар тӀехь, иштта уьш цӀена АллахӀан дуьхьа дар тӀехь. ДиъолгӀа, хӀоранне хаа деза, шайтӀанаш шайн ма-хуьллу иза юхаветта гӀертар дуй. Цо ша Ӏехавайта ца веза жинашах долу шайтӀанашка а, я адамах долу шайтӀанашка а. Цо лагӀдан деза нахаца вовшахваьттавалар. Шен дукхах йолу хан Къуръан доьшуш ян еза цо, Дела хьахош ян еза, доӀанаш деш ян еза, АллахӀе гечдар доьхуш, иштта Ӏилма а Ӏамош. Имам Малика, АллахӀа къинхетам бойла цунах, шен дарсаш сацош хилла Рамадан баттахь. Шен ерриге а хан Къуръан дешарна а, Ӏибадат дарна а дӀайохуьйтуш хилла цо. Уггаре дезниг ма ду Ӏилма Ӏамор, къаьсттина ца хиъча ца долуш долу фарз Ӏилма и делахь. ПхоьалгӀаниг, цунна тӀехь ду оцу мархий баттаца догӀуш долу белхаш тӀехь и къахьоьгуш хилар. Элира бахар бохуш долу къамелашна генавалар. Иштта харцо йийцарх, гӀийбат дарх, эладита даржорх, хьарам кхача баарх, хьарам хӀумане хьажарх, хьарам къамел дарх. Цул совнах и сутара хила веза марха достуш сихо яр тӀехь. Цхьаверг хуьлу молла кхайкхинчул тӀаьхьа а доӀа деш вех Ӏаш. Иза нийса дац. Шена молла кхойкхуш ма-хеззнехь марха даста сихо ян еза, хӀунда аьлча иза суннат ду. Иштта суннат ду марха лацар тӀаьхьататтар а. Лоцучу хенахь хӀума кхаллар я мала а мегар дац молла кхайкха волавелча. Марха доха кхерам бу. ХӀунда аьлча шолгӀа молла кхойкхучу хенахь ламаз хан хилчий бен и кхойкхуш вац. Цул тӀаьхьа цо цхьаъ яахь я малахь марха духур ду цуьнан. Цхьаболу салафаша иза керара хан денна уллехьо хилар ду аьлла буьйсанна яьлла а. Цундела марха лацарна юкъахьий, молла кхайкхарна юкъахьий хан йисийта хьажа веза бусалба стаг, кӀелхьарвала йиш йолу гӀалаташ шегара ца дийлийта. Марха достучу хенахь доӀа дар дика ду, амма жима хьалхе воло веза иза. ХӀора дийнахь дӀахьажа а веза, шена дерг, умматана дерг доьхуш. Ниятах лаьцна аьлча, дукхах болу Ӏелам наха хӀора буьйсанна ният кханенна долчу марханна дан деза аьлла. Ткъа мархий бутт болалучу хенахь берриге а баттана ният дичи а кхачам бу аьлла цхьаболчара, масала, малики мазхӀабехь. Баттана цо ният динчул тӀаьхьа, цхьанхьа вахар бахьана долуш я цамгар бахьана долуш цуьнан марха юкъарадаьллехь, цо шен ният карладаккха деза. Фарз долу марханна ният кхочуш хуьлуш дац, и нагахь санна цо буьйсанна ца динехь. Амма суннат долчу марханашна малх хьалабаьлча а ният дан мегар ду, нагахь санна Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа цо хӀумма а кхалла а ца кхаьллинехь, я мала а ца меллехь. Марха кхабар схьалаьцча, цунах рияъ ца дало адамега. И Ӏибадат хьуний АллахӀаний юкъахь долун дела. Амма ламаз дар я сагӀина хӀума ялар, оцу санна рияъ дало. Марха кхобуш ца дало иза. Нахалахь хьайн марха ду бохуш, чохь хьайн яа хӀума юуш лелча а хьо цхьанне гур воцун дела, АллахӀ воцучунна. АллахӀа аьлла: «Муьлхха а адаман воӀа еш йолу Ӏамал цуьнан шен ю, марха доцург. Цунах бекхам ас бийр бу», – аьлла. Ялсаманехь марха кхобуш хиллачарна къастийна неӀ ю, Райян цӀе йолуш. Мархий бутт кхаьблинчун къинош гечдеш ду. Берриге бутт ларбан безаш бу. Ткъа хьалхара 20 буьйсанал чӀогӀа ларъян езаш, тӀаьххьарлера 10 буьйса ю. Цу тӀаьххьарлера 10 буьйсанна юкъахь 21-гӀий, 23-гӀий, 25-гӀий, 27-гӀий, 29-гӀий буьйсанаш кхин а чӀогӀа ларъян езаш ю. Къуръан дешарца а, ламаз дарца а, доӀа дарца а. Уггаре а Лайлатул-Къадран герга йолу буьйса 21-гӀа а, 27-гӀа а ю аьлла ду. АллахӀера сатуьйсу вай, вай Ӏамалш къобалъяр, Лайлатул-Къадр буьйсане вай кхачадар, марха дохош долчух вай лардар а доьху вай, гуш долчух, къайла долчух, марха дохош долчух, хаалучунах. Иза яа хӀума яар ду, малар ду, хӀусамнаношна герга вахар ду. Шен хӀусамнанна барт яккхар хӀумма а дац, нагахь шен дегӀан иза дола далуш велахь. ХӀунда аьлча пайхамар а йоккхуш хилла. Ткъа пайхамар ма вара халкъалахь уггаре чӀогӀа шен дегӀан дола деш. Юха а хьахдо ас. Яарца а, маларца а, хӀусамнанна герга ца вахарца а шен марха лардан деза хӀораммо а, кхоччуш ял хьаэцархьама. Иштта ца гуш долчу марха дохочух а лардала деза, гӀийбатах юхакхетарца а, нехан къамелаш дӀасацакхехьарца а, харзо ца йийцарца а, я харц тоьшалла ца дарца а. И дерриге а лардеш, мархий бутт баьхьначо АллахӀан пурбанца кхоччуш ял схьаоьцур ю. Цул тӀаьхьа мацаллина, хьогаллина, шелонна, йовхонна дан хӀума доцуш болу вай вежаршна, вай йижаршна дан хӀума дацахь, я тӀехӀотта ницкъ бацахь, царна доӀа дар тӀаьхьа ду вайна. АллахӀе вай ницкъ балар доьхуш, дегнаш цхьаьнатохар доьхуш, сийсазалла вайна тӀера дӀаайар а доьхуш.